Es me koj niam, koj yuav kom kuv xa los lub npe hu ua Laus no es koj nyob Nyab Laj es koj mus rho qhov twg thiaj tau os? Ntawm Nyab Laj ntawm no thiab nws ua lub tag nab es nws tau sab Phoos Xas Lis los na, tau sab ciam teb nplog Phoos Xas Lis los na. Ces kom nws rho li ntawd xwb, ces twb tsis tau muaj leej twg ces twb tsis tau rho ntawd, rho rau yus kiag yus twb tsis tau paub thiab ne. Ces yog tias puas tau los rau ntawd ces yog koj xav ces mam rho los yeej tau no, koj hais li ntawd xwb. Es me hov niam, xa los rau koj no es koj yuav kom kuv xa pes tsawg kiag mas kuv thiaj paub xa los, rau qhov kuv nco koj heev thiab xav kom koj tuaj saib saib xwb, yog ua ces ua ceev ceev ntag lauj. Kuv tus hlub tias, xav tias xa ces lam xa li 2000 thiaj xwb os. Cia mus ua ces visa tau no ces koj mam, koj ntaus mam yuav tuaj na. Es koj twb hais tias koj xam phaj tau ne, koj tseem tsis tau tau tuaj thiab. Xam phaj tau mas, xam phaj tau tab sis yog tias ces pib ces yog 2000, 2000 no ces yog 2000 thiab 200 ne, ces seb koj puas tau xwb. Ua 2000 xwb mas tseem pheej yig rau kuv, kuv xav qhov ntshe koj hais 3000 no, ces 2000 xwb mas tsis nyuaj. Yog li ntawd ces ua daim visa ua tau ces tib si yuav pib, ces seb tag kis neeg kis tuaj hnub twg no, ces pib ces yog 2000 diam no ces xam phaj thiab ces ua daim visa thiab ces 200 ces tag nrho ces yog 2000 thiab 200. Os, yog li ntawd mas 2000 thiab 200 xwb, koj twb nrog lawv thuj Amelikas tham tag ces lawv tias visa thiab daim pib ces tag nrho yog 2200 no yom, ces kuv kuj xa kiag ib teg xwb, koj mam li mus yuav kiag pib thiab ua visa ua ke kiag xwb, twb tsis nyuaj yom. Tus pog ple no tag tiag tiag lawm, cov phooj ywg na, cov nws yog Ces txawm tias koj xa 200 xwb los tag kis thiab kom koj xa ib thiab ces kuv yuav pib thiab. Ces yog li ntawd xa 2100 kiag yom, es thiaj txaus koj yom. Ua li ntawd na, me koj niam tus me uas nce qab zoo kuv mam li xa kiag 2100 los rau koj, tuaj tsuag kuv maj maj muab koj yaws tiab li os. Ua li ntawd. Ok. Nyob ntawm koj tos. Ua li kiag na, nyob ntawm koj tos. Ua nyob ntawm koj tos na, me koj niam na. Kuv nyob ntawm koj tos, kuv mus xa kiag nyiaj kuv mam li los na. Ua li ntawd kuv tus me koj txiv zoo. Ple, ple, cas koj yuav mus xav hais tias koj yuav dag tau kuv tus tsov no. Tsis muaj koj los mog. Hnub no kuv rau tej ntxuav muag rau koj ntxuav muag tso na. Tus pog no, koj niam no txoj me siab tu nrho ces hnub no koj mus muab dej ntxuav muag ntxuav koj lub me qhov muag, tej qhov muag mus na mog. Ntsej muag huv li si yuav mus lawm dab teb, yuav mus lawm dab teb dab chaw. Muab dej ntxuav muag rau koj ntxuav muag tas ces yuav xa koj mus cuag poj cuag poj cuag yawm, noj tsis tas ces yuav ntim nruab rag, noj tsis tau ces ntim nruab taub, noj nqa tsis tag los Muab dej ntxuav muag rau koj ntxuav muag tas yuav rau coj mus pub poj pub yawm noj. Mus zoo koj mog Nkauj Hle, hnub no zoo siab koj nrog kuv nyob los txog hnub no, koj lub siab koj nyob tsis tau yaj ceeb koj yuav mus lawm yeej ceeb. Yeej ceeb ces mus zoo koj na. Rau dej ntxuav muag rau koj ntxuav muag tas ces yuav rau txoj cawv rau koj haus. Yawg Ntxoov Nab xeem Xyooj na, kuv hais li no rau koj los mog. Hnub no koj txoj siav tu nrho ces mus zoo koj mog, es koj qeej no yog rab yuav xa nws nce ntuj lawm. Kuv yuav xa koj mus tsuag poj tsuag yawm na mog. Ces rau cawv rau, muab dej ntxuav muag tas ces rau cawv ntag, ua txoj cawv sawv kev rau. Nkauj Hle, hnub no koj txoj me siav tu nrho, kuv yuav nim no rau ib txoj cawv rau koj, rau ib txoj cawv sawv kev rau koj. Mus zoo koj na mog. Kuv ntawg pem ntuj, kuv ntawg pem teb koj txais pem ntuj es koj tau. Koj kab koj kev koj mus mus zoo koj. Yog ob sab khwb ces yog neej sab hov sab, ib sab peb yog yaj, koj yog yeeb, neeg ces koj yuav yuav yeeb kuam. Sab na. Txhob yig ho. Koj kab yog kev yog li tos. Koj yog yeeb ceeb es koj yuav yuav yeeb kuam. Hnub no mus zoo koj Nkauj Hle, txhia niaj txhia xyoo koj nrog kuv nyob, koj lub siab koj mus koj txawj rov los, xyoo no koj mus koj tsis txawj rov los, mus zoo koj, es yuav rau noj kuv nyiaj tau 20, noj tsis tas ntim nruab tag haus tsis tau ntim nruab taub, noj tsis tas ua raj ua tiag nqa haus tsis tau ua tiag ris mus pub poj pub yawg noj pub poj pub yawg haus. Txhob yig tau ib txoj tas, txoj ko txoj ob ces peb txoj rau, peb txoj cawv rau koj mog. Hnub no ob txoj tas peb txoj los yog koj cawv tos. Peb txoj tuaj. Yuav tsa koj mus sawv kev. Hnub no koj mus zoo siab mus luag qas ntxhi koj na mog. Mus fab lwm tiam rov qab los thawj thiab ua neeg txhob ua neeg siab phem li no lawm. Txhob los ntxias luag nyiaj noj, los ntxias luag nyiaj noj puag niaj puag xyoo li. Koj los noj li no thiaj tsis ntam koj na mog. Txhob txog cawv rau koj. Mus lawm lauj, nej saib, ib sab khwb ib sab ntawd no ces yog mus lawm os. Peb txoj cawv tas ces peb txoj cawv tuaj, plaub txoj cawv rau koj, yuav coj koj mus cuag poj cuag yawm, koj yuav mus koj vag koj tsev, tsam nraum qab twg xwv av koj vag koj tsev. Koj vag koj tsev no. Yog lawm thiab. Yog lawm lauj. Koj hle, muab zoo koj mas tus me neeg kuv hlub, kuv yeej nco koj, kuv yeej hlub koj, hnub no koj txoj siav txoj pa tu nrho ces mus zoo koj mog. Nws yog neej sab los? Peb yuav yeeb kuam, yuav yeeb ceeb kuam. Yog lawm lauj. Ib sab ntxeev sab khwb ces yog. Ces pab no peb yuav tshuab qeej, ces nqa, peb rau cawv koj haus tas, peb yuav tshuab qeej sawv kev rau koj mus cuag koj pog koj yawm no tos. Ces tshooj no yog tshooj hais tias xyoo no phem koj niaj tsib koj xyoo, koj tuag, txiv nyuj twm txiv nyuj li dag thiaj txhaws tsis tau koj txoj kev tuag koj thiaj tuag lawm no. Ces tshooj tom ntej no yuav xa koj mus cuag koj pog koj yawg os, Hli. koj txhob yig nawb. Kuv tshuab pem Amelikas no koj txais tim Nplog teb koj thiaj mus txog koj pog koj yawg tos. Tuag tshaib tuag nthe mas, ntuj nkha deb nkhuab, ntuj tsiag teb tsaus na. Tshooj no tshuab hais tias tab no leej tub tuag, kom yuav mus kom pog thiab kom yawm kom saib li ntxoov kom qaib ua lawv kom ntes kom lawv kom qaib qab, tshab ntuj sis lug kom nraiv li ntshis kom qaib cej ti, kom yuav mus kom pog kom yawm kom saib li ntxoov kom qaib ua lawv kom ntes kom lawv kom qaib qab, loj nag kom ntev li ntshis kom qaib cej ti, kom mus kom pog kom yawm, kom qaib ua kom ntes kom lawv kom qaib qab, kom saib li ntxoov, kom qaib luag qaib qua kom qaib teb, tsis yog kom pog kom yawm xub leej tub tuag, luag qaib, kom qaib qua luag qaib teb, thiaj li yog kom pog kom yawm no xub leej tub tuag no na. Tshooj no yog coj koj mus cuag koj pog koj yawm no na. Ces tshooj tom ntej no xa kiag koj nkag hauv ob ceg lawm os. Hnub no Nkauj Hli, thiaj li tshaj xeeb koj nrog kuv nyob, koj yog kuv tus txij tus nkawm, koj nrog kuv nyob, koj mus koj tsis txawj rov los hnub no xyoo no, koj mus koj tsis txawj rov los lawm. Tab sis ib sab tus qhuav na, nej cov dag kuv tus niag tej kiag coj mus noj mus haus lawm mas, kom lub ntuj lub teb, nyob saum lub ntuj lub teb pom tua mus, yog leej twg tau noj tus tuag kom tau huv na. Nyob rau nej, nej cov nyob tim ko, txoj kev siab phem siab tsis ncaj tsis ncees, dag kuv tej nyiaj coj mus noj puag niaj puag xyoo, ib xyoos no kuv xa txog ib ob txhiab rau nej, los rau nej lawm. Nej dag tias nej yuav ua ntaub ntawv yuav tuaj ces nej tsis tuaj, nej ces nej tus ntxhais mus yuav txiv lawm. Cov nyiaj txiag pem no yog cov uas tes cov uas muab rau koj coj mus muas noj muas haus, koj ib tug thwv tim ces koj yuav, ib tug thwv tim ces koj yuav muab ib tshuam coj mus them luag qheb koj vaj koj kev, koj thiaj tau kab tau kev mus cuag koj pog koj yawm. Ntawd ntawd tas ces yuav kwv mus faus ntag os. Tsis muaj txheeb tsis muaj ze li ces koj yeej tsis tau hauv qhua li na niam Nkauj Hli na, es koj txhob tu siab os. Muab nyiaj txiag xyab ntawv rau koj coj mus muas, cov nyiaj txiag xyab ntawv na. Koj mus tso ib tug dab xeeb teb xeeb chaw ces koj yuav muab ib nploog los mus them luag ua luag tsaug luag thiaj tso koj kab luag thiaj tso kab tso kev rau koj mus cuag poj cuag yawm os Nkauj Hli os. Koj mus nyob ntawm yeeb tim ntsag, koj thiaj tau muas noj muas haus os niam Nkauj Hli os. neej nthuav kom ua cav mus ua zoo suab zoo yog, nkawd mas thiaj kiag, mas nws thiaj tau txais kav nyiaj txiag. Peb los txawv tom qhov nyuag tom no kom nyob los thaiv na. Cov no yog cov nyiaj txiag uas yuav hlawv rau nws coj mus muas noj muas haus na cov no na. Peb ua no yog peb ua rau tus tib neeg phem xwb na. Tus neeg zoo tsis pub kom raug tus neeg zoo. Leej twg tau ntxias Hmoob Amelikas li nyiaj noj tau ntxias dag noj dag haus ib yam tus pog no, nej ntsia peb wb ua ntawm no. Hnub no wb tau muab nws ua ib lub ntees rau, wb tau coj los plaws kiag sab pem no tim ciaj no, koj los thaiv. Ib lub rooj vag ces koj muab ib nploog rau luag na. Koj mus txog Suav, Suav yuav huam koj khau no ces koj hais tias koj khau ntuag tas. Suav yuav huam koj su los koj tias koj su tag no na. Koj thiaj tau los koj tsho ntuag na koj hli. Nyiaj txiag xyab ntawv, koj los mog, es mus zoo koj tus me neeg kuv hlub. Nyiaj txiag xyab ntawv ib co ob nyiaj rau koj mus noj tsis txhob haus tsis nqhis mus nyob lawm yeeb teeb tsis nrag. Koj ntsia nawb, ntshua ntawv no, ntshua ntawv los sab os. Ntawv no ces ntshua vam sab rau koj, coj mus rooj hnub rooj hli, coj mus ua kaus. Cov xyab cov no, cov xyab no yog cov uas yuav muab hlawv, koj coj mus muas noj muas haus lawm, coj mus koj thiaj tsis tshaib tsis nqhis os. Cov no yog cov nyiaj daim lawm. Nyiaj txiag xyab ntawv rau koj, coj mus muaj tshaib los thiaj tau muas noj, hnav los thiaj tau muas hnav os. Kuv muab rau choj no rau koj. Ho kuv yog tus uas pom koj hais tias koj lub siab phem, koj ntxias kuv tus dab laug li nyiaj, kuv muab ob choj no rau koj. Nkauj Hli, kuv nrog nws nyob ua ke ntawm no tos, thaum tawm lub xyoo no kuv yeej pom nws xa nyiaj txhua hnub txhua hmo los rau koj. Hnub no koj lub siab tsis phem, koj lub siab txia ntshav ntais ntuj, koj lub siab tsis zoo koj mus, koj twb muaj txiv los koj dag ces koj tsis muaj. Koj ntxias nws nyiaj noj puag niaj puag xyoo, koj tuag fab lwm tiam koj txhob los ua tus neeg siab phem li no lawm os. Tuag fab lwm tiam mas nco ntsoov los ua tus neeg siab zoo nawb. Es wb yuav hlawv cov nyiaj txiag xyab ntawv no rau koj, koj txwm tshuam yog txwm no. Ntawm no kuv yuav muab cov no coj los hlawv. Muab peb ntshua no coj los rau nim no plaub ce kaum ntoo plaub ce kaum teb, lawv yeej tus txoov thawj, lawv tus tuam txoov dab rau koj coj mus muas noj muas haus, coj mus sim, coj mus sim faib yoog, sim faib siv, coj mus tam Suav li tias teb chaws no na. Plaub tus tuam txoov dab plaub ce kaum ntuj os, nej yog ntuj niam ntuj txiv, nej yog dab xeeb teb xeeb chaw, nej pom hais tias Nkauj Hli lub siab tsis ncaj tsis ncees los nej paub ne. Nws yog ib tug neeg twb muaj cuab muaj yim los nws tseem dag hais tias tsis muaj no. Yog li no, wb thiaj hlawv cov nyiaj txiag xyab ntawv no rau nej cov dab xeeb teb xeeb chaw, 99 lub roob, 90 tus xeeb koob, 99 lub dag, 90 tus xeeb yawg os. Dab thwv tim teb chaws na. Ua nej sawv daws tsaug, muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nej, yug nej ncauj nej lo kom wb ua kom tsis npam tsis dhau. Tus twg siab tsis ncaj tsis ncees kom tus ntawd raug xwb. Pub peb hlis tom ntej no nws ua neej nyob ntev mas pub peb hlis ho luv ces pub peb hnub los tom ntej no rau nws xwb na. Kom nws txoj sia pluam plhuav ntawm lub ncauj, txoj sia pluam plhuav txoj pa tu nrho ntawm lub ncauj, kom nws tsis tau nrog nws txij nws nkawm ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Vim tus neeg siab phem siab ntais ntuj, siab phem siab txia ntshav ces mus zoo koj mog. Koj twb muaj txij muaj nkawm tag los koj tseem ntxias luag nyiaj noj puag niaj dhau puag xyoo. Es hnub no muab txog cov no rau koj, yuav coj koj mus, mus koj vag koj tsev tshiab, tsam ntsaum kab tsw kab no xwb koj vag koj tsev lawm. Ntsaum kab tsw xwb koj vag koj tsev os mog. Mus zoo koj. Ib tog tas ob tog los yog koj cawv tau. Yog koj cawv. Koj yaj kuam lawm. Koj yog. Koj kab yog kev yog li tos, kuv ntawg pem teb koj tais pem ntuj ces koj thiaj tau. Yog lawm. Koj hle. Ob tog tas peb tog los yog koj cawv tos. Yog koj cawv tos. Lawm hlo. Lees lawm thiab mas. Npaj no peb yuav kwv mus ntag os. Cawv tiag, cawv tiag koj lub niag koj. Thaum coj mus rau nws lub vaj lub tsev, coj mus tau tshaib los tau muas noj, nqhis los tau muas haus. Nyiaj txiag xyab ntawv koj ua neej nyob koj ntshaw ntshaw nyiaj koj thiaj ntxias luag nyiaj, ntxias luag niam khwv khwv me hws si qa laim. Yawg tsis muaj poj niam me nyuam, yawg ib leeg xwb, yawg khwv khwv puag niaj puag xyoo los khwv tau, yawg cia siab hais tias koj yuav tuag no yawg niam muab tshuaj kaum kev xa los rau koj lawm. Hnub no koj dag yawg koj tuaj koj twb muaj cuab muaj yig tas los koj ho tseem dag yawg thiab. Koj yuav tuaj thiab no luag niam txom txom nyem los luag yuav sawb kom tau los rau koj. Ces cov nyiaj txiag xyab ntawv no hlawv rau koj, mus kom fab lwm tiam koj rov los thawj thiab, koj txhob los ua neeg siab phem lawm, rov los thawj thiab los ua neeg siab zoo os. Tus neeg uas dag luag nyiaj noj ntxim luag noj ntxim luag haus, koj niag twb muaj txiv xa xa qhov xyuab tas los koj tseem hais tias koj tseem yog hluas nkauj los. Koj nyob tim teb chaws Nplog tod xwb, peb mam li los nrhiav koj, peb yeej nrhiav tau koj xwb os. Nkauj Hli, es cov nyiaj txiag xyab ntawv no yog koj tus txiv muab rau koj mus noj mus haus, koj ntshaw ntshaw noj ntshaw haus es koj thiaj tsav dag nyiaj ntau luaj. Koj twb muaj txiv lawm los koj tseem hais tias koj yog hluas nkauj no. Nws no yog koj tus txiv Sim Nab Xyooj lawm, nws muab cov nyiaj txiag xyab ntawv no rau koj lawm. Koj coj mus mus noj mus haus, coj mus tsuag poj tsuag yawm, txiv poj thiab yawm, coj mus noj tsis tas los ua nruab tsag, haus tsis tau los ntim nruab taub, ua tiag nqa mus pub koj pog koj yawg noj, mus diab pog diab yawg, ntuj tsag teb tsaug, ntuj tsag teb nqhuab. Mus rau ntuj nqha teb nqhuab, ntuj tsag teb tsaug na, Nkauj Hli. Nyiaj txiag xyab ntawv rau koj coj mus mus noj mus haus, noj tsis tshaib haus tsis nqhis, coj koj mus vaj koj tsev tshiab. Wb yuav coj nws mus vaj nws tsev tshiab lawm. Maj mam, sawv daws cuab kwv tij tsawg tsawg li lawm. Sawv daws kwv tsawg kwv tsawg tij os. Ua sab nram no, ua ntawm no thiaj yog av. Sab nraum koj, sab nraum koj, wb niam nce tau mus. Koj kuv nqa ub no los tiag tau. Wb yuav coj Nkauj Hli mus saib Nkauj Hli vaj Nkauj Hli tsev tshiab, wb yuav coj tuaj lawm nraum no. Nyiaj txiag xyab ntawv rau koj, coj mus tam liaj los kom tau txoos tam teb los kom tau nyob. Hauv no lawm ces koj mus koj vaj koj tsev mog, tsam ntsoom kab twg. No yog nws lub hleb os. No yog nws lub vaj lub tsev lawm. No yog ob tsheb tig tso. Tsheb no tsheb dab tsi os, wb tsheb plig tub plig txiv, wb tsis tsheb plig txiv. Muab koj tso rau koj vaj koj tsev tshiab os. Koj lub vaj lub tsev tshiab, mus zoo koj lwm tiam rov los thawj ua rau tus tshiab los ua neeg tsim txiaj ua neeg zoo lawm. Ua neeg siab phem lawm na. Koj qaib rau koj ho tus nyob ntawm no. Saib vaj saib tsev koj hli, los saib poj saib yawm. Ib tsug 13 hnub es koj muab peb hnub mus sib dab es koj muab 10 hnub los nyob hauv vaj hauv tsev yuav tuaj tos koj mus xis os. Kuv yuav tuaj tos koj coj mus. Nim no kuv mam nqa tshais xa tshais tuaj rau koj noj. Nim Nkauj Hli. Koj lub tsev yog lub no. Lub tsev yog lub no mog. Mus zoo koj tus me neeg, kuv hlub kuv nco koj, kuv hlub koj, koj tsis paub hais tias kuv nplooj me siab los nyob nco koj daig qaj tshuam xwb. Hnub no koj tso kuv tseg koj txoj siab tu nrho ces mus zoo koj, mus zov koj vaj koj tsev, ntshai tsam nim no kuv muab nyiaj txiag sab ntawd no rau koj, mus thaij av no rau koj. Dab tim tswv teb chaws, xeeb teb xeeb chaws ne, hnub no muab nyiaj txiag sab ntawd rau nej, nej tuaj nrog saib nrog xyuas, muab nyiaj txiag rau nej na. Nkauj Hli lub tsev zoo nkauj tas tas. Nkauj Hli lub tsev rau ntawm no. Nrog saib nrog xyuas, nrog tsom kav tsom kwm, muab kom tau kuv cov ntxhais rov qab los rau kuv na. Lawv nyiaj txiag sab ntawd no, siab phem, lawv zos rau qhov nyiaj txiag sab ntawd no, peb nplooj xav theej no coj los mus thaj av no rau koj nyob, mus thaj chaw no ua koj lub tsev rau koj nyob. Koj txhob ntshai os, koj nyob no ib tsug 13 hnub es koj muab peb hnub mus sib dab es, peb hnub los nyob hauv tsev tos, koj muab 10 hnub mus sib dab, muab peb hnub los nyob hauv tsev tos. Koj tus txiv Sim Nab Xyooj mam li tuaj tos koj coj mus xi nawb, es koj thiaj tau kev mus thawj thiab os. No es ua rooj ntxas rau no, tam no ua nws lub rooj ntxas. Ces yuav tuaj txhim ntxa, ces muab tus nees no yawm yij tua nees tij, txiav ob ya kiag. Ntev peb ya, koj luv ob ya. Yawm yij tua nees tij os, ib sab tso no ib sab tso tom no. Zoo koj, kuv ib tsug 13 hnub kuv mam li xa tshais tuaj rau koj noj, peb tag kis kuv mam xa tshais rau koj noj. Nkauj Hli, koj mus koj thawj thiab lwm tiam txhob los noj luag nyiaj li no lawm mos. Tsam koj tau tes los tsis tau taw, tau taw los tsis tau tes. Los peb mus tsev. Txiv Sim Nab, los wb mus tsev, tsis tau luag, tsam poj ntxoog tuaj. Tsis tau luag. No yog wb mus faus yawg tus niam Nkauj Hli, yawg tham tau ze ntshe xya xyoo lawm, noj yawg nyiaj ze 20 tawm phav dollar lawm. Wb thiaj tau muab ua li no, wb yuav muab phuj rau hauv Facebook, nej leej twg pom no los kom nej sawv daws paub hais tias txiv nraug Nab Xeem Xyooj txoj kev ntshaw ntshaw niam hluas nkauj thiaj zoo li ntawd. Yog leej twg ho raug yawg tus neev taw no los ho hu tuaj nrog yawg tham na. Li no.